አንቺ ጅማ እኔ አማርኛ ጠፍቶብኛል ነው። አንቺ ጅማ ከመጣሽ ጻፊልኝ እሺ። እኔ እጽፍልሻለሁ የኔን እኔ እጽፍልሻለሁ እሺ። አውፍ እንግሊሽ እኔ ብር እጽፍልሻለሁ እሺ። አንቺ ንገሪኝ when you are in Jimma in Ethiopia tell me okay tell me ምንድን ነው ምን ማለት ነው? እኔ አላውቅም። tell me ማለት ነው ኢትዮጵያ ስትገቢ ንገሪኝ። ብሪንሲ ኤርጋ tell me የቹን ብሪንሲ ኤርጋ tell me ዳ tell me ጀደ በርና ሙጭጭ ይነት ሜዳ tell me ወላይ ደጋሜ እንደገና ኦሮሞ ምን አይደል ያለው ደጋና ሳ ወላይ ላዚም የኔ ፍቅር ወላይ ስሪት ነገ ፈጣ ቆይ ነምቦይ እጽፍልሻለሁ እሺ። ቆይ ኦሮሞን ሲያደርግ እሱ ልቡ ቆይ ደጋ ኦሮሞ ስሪት ደጋ አው አንቺ ጅማ እኔ ብር እጽፍልሻለሁ እሺ። አንቺ ንገሪኝ when you are in Jimma in Ethiopia when you are I will send you money እኔ ብር እጽፍልሻለሁ እሺ። receive erga so your ya money so your ቆይ ዋን ከነ ደደቤን በራችሁ ቀበው ቦሌ ሰኮራ እኔ ብር እጽፍልሻለሁ እሺ። so ቆይ your money when you are ሜሚውት ቆይ ኦሮሞ ደጋ your እኔ ብር እጽፍልሻለሁ እሺ። በከከነላ ንገሪኝ when you are in Ethiopia tell me okay tell me I will send you money የኔ ጌታ okay ወይኔ ሲዩር ኤረዴቢ ናጀተን ኤረዴቢው እንደንደው ጋር ኦሮሞቲ ኦፖሌንሲ ያከን ይበረኔ አቱቤኩ እንግሊፈነቱ ዱበቹ ሳይቹን ኦፍ ወላሌ ረቹ አኒ ጊዜና አርጉ በየፈረንጅን ትፈካደ ኦሮሞ ዩር ቴል ሚ መኒ ባክ ጀዴ ባክ ሚ ቆይ እኔ ብር እጽፍልሻለሁ እሺ። አንቺ ንገሪኝ when you are tell me okay when you are Jimma tell me money ብር እጽፍልሻለሁ እሺ። የኔ ጌታ እሺ። እኔ መዋን ጀዴ እኔ ሁሉ ነገር ላንተ ስል ነው። አንደኛም ወደ ኢትዮጵያ የምገባው እሺ። ችግር የለውም ትልክልኛለህ የኔ አባት። አንተ ኑርልኝ ልጄ ሁሉ ነገር የነከሽ የፈለከውን ነገር ደግሞ አድርግልሃለሁ። ቦፈኝ አይደለ ትመጣለህ አይደል? አዎ በለኝ ትመጣለህ። ምትመጣ ከሆነ አዎ ኢሳ ነምቧል። በጣም ናፍቀኸኛል ከሚባለው በላይ በጣም ረበኸኛል፣ ጠምተኸኛል። በጣም ናፍቀኸኛል። በቃ ኢሳን በርባድ ፈልግ ነው። የእንግሊዘኛውን ሰምቼ ብስቅ ነው የሚሻለኝ። እኔ ብር እጽፍልሻለሁ እሺ። አንቺ ንገሪኝ when you are in Ethiopia tell me I will send you money say money say money jechuun maal jechuudha naa hiikaaka yaani obboleessi koo mallaqa qaba naguma isaa akka jedhaara naa hiikaa warri ingiliffa beektan jirtan wasir ibaalee waan hin dubbattu you are money Ethiopia Jimma send me jedhemi ጅማ ጌሰናት ሚያኒ ብሪሲፍ ነርጋ ጀደ ባጭሩ ታዩ ምናምን ከንጀደ ማል አይዱማ ሲህቴ በር ሲህቴ ኦኬ ጊዜ ጅማ ለይተ አቲ በር ለለከ ኮሚት ቆረ ኦሮሞቲ ዋይ በዳ ኦሮሞኮ አካርጊተዱቲ ኡርጅሻን ጌሚ ቀብዲ ስኒገሌ ማለት ሴንቴምበር ሞዮም Baati kana guyyaa no egalame guyyaa 13 baati kana guyyaa 12 guyyaa 13 geema qabdi oromoo ko follow godhadha jabeessa hiriyaa jabduudha hiriyaa gorsitu hiriyaa waa hundaan na bira dhaabbattu anis gaafa isin waa dhiisi jettee isaa wallahi obboleeyyan kollee hedduu jaallatuuni geemii qabdi please videos illee duut godhaa follow godhaanii akkasti jabeessaani abbaa ofii abbaa jabeeffataa شوفتي جالتي تربي سي اغمچيسوات اللين آمين جدو كان إثيوبيا تول أرجناني فديان ان شاء الله ولا غرتن follow الغدا guys follow الغدا شي follow الغدا oromo والجبيسا والغدا oromo والغدا أكملتي والغدا نيمتي
Waliin godina Oromoo. Follow tolcha manni fatu kuno follow te jira. Samira to akka la as ili dan na dutti. Ani Fatiala kan bareeddu. As krema. Samira to ili dan na dursi jira. Hai na duru. Telefoon mana dong gatu beda. Guys nama takka. Ari Allah na dungadda. Wayni fatu to. Namu ni Allah. Rabbi si arung gatu ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Dilin rakabin. Follow goda Oromo jolle asra jiru follow goda da follow. Yene maar Dilina nay tenalle. Wallahi jiru nurra sin dungan no beleti yam sin dungan no frati debi. Orji dungadum ka. Orola lazim dungaddo ani ati ni barte sila bakati ya dungaddu. Ani la amma Inkamne. male nanto. Ati bari isani fajjama Anin depend mo marre banu male nanto unafinto anillen. Yomes akka seegaltani san. Bubbulle. Arafati gene gaddu ke mahlam silkiti ko fidi khot. Liki yote okay. Liki ya balewa isisha ya balewa. Abo gafatin nabi ya bale wa yene fikr rabbi hajak ya ba. Wallahi gafatin dabin asinamni Akka Oromo kolana. Manna cinke. Wan fete jani. Manna cinke. orji geme khaylilli fiden dufuna agarta. Badiri jis. Atun du fi yo fete. Indu fanille ni nafa. Ya. Ana rada ni fi fare tin da bena lisa. Amma ki yasni nagarsiisa. Ma chama ke agar rifatu achi sakne. Samu. Achi ki batia. Guys follow tol chaha way namni challise. Me chi ki sila lalla. Hadat hala fasjala de mo kana dubani de kha. Subhana khaddo. Atu ibgudisi me. Ibgudisi. Kasiti ibgudisi ya. An onnen dim tu Atu. berlesite. Asma welcome welcome. Damusha. Ingin debite isa. Nda devi tomma. Nda. Ya balu yo. Ko palet man go. Shanta no demu dema. So Follow goda Oromo. Follow goda. Hai Fatwa takka. Kalau danu dubani raddu ko sumalti. Way good. Aruza no aruza basu jurum fakatu. Ma bo enjar kono zila. Hai Fatwa dabi ya dia mas. कोई वीडियो तक का जरा नांगते वीडियो नि गलता का नांजा नि वीडियो सुन दे अगर ते Arke muchado cover ni galta ami ni galta jeni. hale वांगते ना करे इंबासी नि ऐसा गेम ता गलिन नांजे एते Ya. आए फते Sharti kana wayyamiti bunni irra kana wayyu. Habibti akkanuma bareeda wannan dinu bareeda akkati. Way good nun istiyadde. وتعذري يا والله ونتشنا لقد هاي دباقي تسكلوا سبحان الله Ini yene ልጆች ኦሮሞ እኮ የኔ ቅመሞችን ኪያከ ኮፍለኒ والله العظيم akkasuma nutis akkanuma sanumaaf qofalu jirraami bar wallahi dhugumatti nu qofalchiisu yaalii godhu jirti qofallee ginfati wallahi Mee walli na jaallattan onnee diimtuu qofa godha mara kan. Mee hoggu takka qofla dhiisaati onni diimtuu gammachiisaaf ati haa boorsallee maach kophee hojii
ويني قلني دي تونا بالرساجرن إني ماروج والله لازم بوي نقول بيمو ميكابين بلسين فولو غدا يبالي واس فولو زموس هندنا ما أسكي سجرو فولو غدا كهرموكو يبالو وافا لكي غدا خاجي سريشي في براي يبالي واي تونيغا فولو غدا سريش أيوة غدا فولو كسي غدا استي وما تكجين غوت فولو غودني سوني سين رايرا تنجرو غدا فولو يا وني سين رايرا سمنجر يا أكنا لال وريستين كم نكت دغ غور والله جولي مرقوتي ورب الكعبة استي وإن كمان جولي مرقوتي يا استي أكن كم نفر كنا نغرسي سجراني أكن جيرا ما قال لكم سي بدأم جراني جراتو جرابا ربي قد حبيبتي قال لا تشلي Rojono keessa niti jabata keessa yani nati bakuma idau sana tak goda disa. إدو مكان بليتا Idau jijjiru baballeessa. I'm Duko Duko welcome yeah Amde Aziz kajelchi ne khun nafatus kajelchu bian wala kajelchu bian jabin oromo surprise gola gardin inde ma bar madi da gardin kiya oh madi Rufani sa kanati baredu si duk saida ko welcome lubbu baredu tiya me giftari waydu fi akasin jada giftar welcome in barenne Faredde ni hor ki tasi kabbana tanan no Makeup pe esa dibatte sila hiba oh hiba sidi bera ya bare dalam ini maro chai love you wallahi jechan hotel demta mo mana demta si mana namati motel hotel ya yemen mana ma tira la hotel jadan ya fatia wanti nama gudda da oromoko ya rabbi warqi taasisi sixota jara ya rabbi waan gaali qodi ya rabbi salbaji ofirra dadhabera ya oromo wani na jarri na gabbazanu fa nyaata bareeda faranji amma simmo ya rabbi warqi godi ya rabbi borsa godi ya rabbi kaskas chamara Guddaadha diamond jadi. diamond la diamond baqata ne sabida diamond Allah karim maalif dab. Allah karim ta ulle khawan injiru kha Isa dati guddaadhuma kadhadhan. ay yega diamond rabbi aguru fatia Jarana follow goda asirra gabbuun isni deebis namaa walitti tasaddu. Isni dhiisa. Wallahi asirra gabbu isni deebis. Qoy fati anes di maarti garum barreman. nama affair affair wal jala gahe jadani deemun ke wal jala nu jala gahe jadani na affair wona yaman Masha Allah affeerraa gaarii affeerraa jaalala affeerraa kabajaa affeerraatti gammadu rabbi si fataas. amina ya wallahi Nagaan dhaqii gal karaa deebinanii dhufuun waan guddaadha. amina ni qonjo adiba gaarti na budu bar ko be dan deme jannata seenaba Amma obboleessi kiyya sila natti dawwalee fatiyaadhaan wal kontaaktii qabdu miti mucattii jaalladhe maddiisii kanan jaalladha bakka dhooqatu naan jedhe. Achi wallahi kuma dhugumaatii bara isa dhugumaatii. Dalarutti mika shanta waggaa 11 salbaajii. Itti maal si argaa jira miti? Hin fuudhaa itti minaan jennaan mee qoy dhaqee sii gaafadhaan jedheenii as dhufe. Oromoo akkami? Hin taa'amoo hin ta'u. Oromoon eeyyamtu kunoo jaarsonni kee as jala jiru ijoolleen mana madaa'u. Isuma dhugaatii barfatu wallahi maddiisii kanan jaalladha jedhe. Dhuguma maddiisii sun tafaxiroodha moo waa waraannatti naan jennaan tafaxiroodhaan jedhe. Ara tafaxiroodha. Wallahi namni bitatu jiraannaa warabbal kaabaa Oromoo na gurgura dibbidi ko wallahi na gurgura. Akka wayi gurguruu qabdaa wayi biraazareer muu qabda. Tokko guddaa gurgura Oromoo tokko wallahi tokko baasanii narraa
نغرغران ميلينا تكو نغرغران ديبريكو تكو والله حبيبتي دوبا فانس رافوراني اتخايمو اكم سدا كم مديو غرغر مخرقا يراقو تسنيس فيدو والجي اي بلان بوتي سبحان الله والله كاتوكا والله اكست غمدوك بايه غمدين ترى والله جيتشن غورو مغلطو ناك انما رجلنا كاستغم مدار حبيبتي يا ربي ورقي قول والغدا ورمو والغدا دبر مال كبر نانغودينا والله والغدا بريدا دا بولو ኦሮሞቲ ያኔ ለናንተ አርሳ ከፍላለሁ ሚፈቱኮ ናንጀራ ኦሮሞ ኮኔ ዲንቶጅ በር አንስኒን እንጅራዳ በር አለፈ ቀበዴቲን ኦሮሞ ኮ ጀዴ ጅራ በር ኦሮሞ ቶኮ ስንክኒ ማመስ አኒ እስንጀቹን አናፍ ስንገሌ ጊዜን አስዱፉ ዮን ዱባን ገዴ ጅራ ዮን ሲጣርጉበት ገመቹ አለማነት ሙለታ ቀመሞቼ ኢራብ ደላላል ሀባይቦቼ ፈቱኮ ይላል ሰክራኔ ካም ከፍቅር የበለጠ ነገር ከዚህ ዓለም ላይ ማልቱ ጅረሜ አዱንያ ጉቱ ሲጃለችው ጩምባ ገንዘብ ገደል ገብቶ አዱንያ ጉቱ ሲጃለችው ነው ገሩ ገንዘብም ትንሽ ኖሮ ያኒ አዱንያ ጉቱ ሲጃለቴ ማልቀም ምጭክራሉ ስልኬ ታለ ገንዘብም አስፈላጊ ወዬ የኔ ፍቅሮች ቆይ አረ ገና እኔ መስፈይ ጥጥ ነው ፍሬንዲን ኮ ዱሪያ ከከነ እንትደወለ ወላሂ ሻንጣን ኮ ዱዋዳል ማልተኒ ها ወላሂ ኦሮሞቱ ደገልቻ ጅራ ብየት ሲገለ ትኬቲ ዳን ኡማቴ ብሪኔን ገዳ እንትደወኒ የኔ ፍቅሮች ቆይ ኦሮሞኮ ያ ሰባ አርጃ የኔ ፍቅሮች አንገለተ ከሰኒ ሜን ፊጡበር ወላሂ ስለተኮ ቦዬ ጀቹዳ ጊዜ እስን እጅለ ዱረነ ዱፍተኑ እሚማን ኮ ጠረጌ ዋዶ ቦሌሲ ኮና እንጀ ስላ ዳጌሰኒ ወላሂ ዳምንተን this is international ምናምን እንጀ እንግሊፋን ወላሂ ጃይ ባበር ወላሂ ደፋር ነው ሆ ዳጌ ፈዳዋ ነው ቦሌሲ ኮና እንጀ ረቢንክ የሻሂደነ ተተው ቆይ